Nwe Nairobi ungikora umenya ume Nairobi ni mugacemanagia NSSF athuri mauma Nairobi mucemanagia maundu meri riu utangivanga okay no tugicemanagia nayo utangivanga ukendia mbini na cindano Tearoom na tuthi twa gutuma ni rwazimana muthuri nditunya mutu ukona stock yake ni shilingi 50 tunyitira twiri tu dambi rugo tugakura uguo tugacemanagia ringi nawe na kiria nawe utaru NSSF otoirako kai kamau kaja lewa kiangai kai nitakena ndikuona ndio twacemania Uhuru Park au mai-ini na rwe mundu akura kindu giothe na atake muruta muoyo ruguru wa mai rugukuhero munia na ndikiona mundu mukuru ri ona ngigua ruheni ri augaga nduhinga au uru tiganjurage mundu mukuru akoragwo no guthie weona ini turu wakwa kwina cucu wanyu akaguthwo ni mburi wigua amira atia unjurage ewe baya ndio gakinya tukore ogua tugacemania NSSF ndio kurite kinya igotire tihure bathi arabu ina furana arabu ndu waho kire gia view wina taya PCMF eza PCMF na furana na igoti na wiki arabu ri muko mwene muibu kigetheini ikuvia mauthi ndu kumita kwa nyina turaga riu acuga turaga tondu umire kura kwina ehori ni kwagurire mugunda riu okambocorire wamike na muthuri mukunda ri story wamihura muko mwe hii tugacemania riu Uhuru Park ni ngiambata nayo gicoka na wina iratathi ngai hundineku anya ngai ndalire ni nduire kana uri mugunda na kwa haraka ni kudruire ni twetha tugitini kadiruga magamuno ituria na kene twakirire nyamaga muno ni ndakirumuka twakeja story ine midamo karaoke nini ndanyitete ripoti yake hidi twacemanite na gatonye wabugwa thogoto arehetwo ni hisi yake akirigitwo maitho donaga giro mithamo ni agirirwo ni ciana ciake na agitwaro murimo akinya na kundimenya ati nikekire akiripoto njebu anyitirwo no njebu njoroge azuri kamiti rudiwe idiru tukaragia story ta icio wakirumba ri ni ria muico ngitigirira tucemanite nake guku twakiruta wira nduna ni gwaceti nduhitwa kumemeka na kitu wakirumba ri rigua hikina gukwebuye aya ekujana ni mukhana ahikana kuwebuye soka kigwaga ni matigana akamera kemini utigwa gakota bakari ni kwa ruga abura Ndio mari ya story hizo. Ndio mari ya story hizo. Ya buza. Ewa yanyu. Wani. Asina ko. Yanyu ri. Ndio kwa gagurie muguri na gukuna ici njoro. Sinende. Na ngeigua na muhiuko guo hindi agwitairi maria mai. Iwana koma mieri iri kure na ikuru jenuru.